Change wngwi thangkha na nwngbo? Tabuk happy wngkha na bwla? Puitu chai tongmani nono ang mokol mukumui. Tei aboni bodla ang tamo mankha daily mokolni muktwi yornani. Nwngbo ano hamjakna bwla, hinkhe tabuk at kaisa tamo wngwi thangkha? Tamo tei kubuni de manwi thangkha? Hai khe ba ang bai tongna silekha. Busy ba agino wng bwle nwngbo. Tophon ani bagwi time kari khe wngkha mwta. Nasik di ani yango, ang tabuk bo amtwi nokho agini hai. Nwng ano mama nungmani hai. Jesani phano change wngmani jeba kaisa to tong bwle. Nini change wngmani reason tamo? Tamo nwng ano saui de mano? Ang nono waisa phano ignore khaya kho bwle. Tei kebono phano uansukjaya kho nono karwi. Hinkhe ang tamo chaya khaikha? Tamo nwng ano saui de mano? Rubai sukani mokolni muktwi yormang yormang. Ignore khai tongo nwng ano, hai khe o muktwi rokno tabuk bo nukya khuda. Tangwi nwng ani dukhu rokno care khaya, tangwi bujiya. Ang mwdwi mwnwi kade kap, tamo wng tong? Nwng ano aswk khe care khaya. Ari, ang ba omoni bagwi se relationship hable nwng bai, omoni bagwi se nono hamjak bwle. Langma tongsak nwng bai tongwi thangnai hinwi. Nwng tamo uansukha, ano twi kwdwng kwcharo khiklai galang thangkha.